Hnub no yog hnub ib ntawm Vajtswv txoj lus, es yuav mus nyeem Vajtswv qhov hnub ib yog hais li cas nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus phau ntawv Chiv Keeb. Kuv yuav mus nyeem qhov ib ntawd ua ntej coj txoj hau kev, es kuv mam li los piav ntxiv hais tias zaj kuv yuav tham hnub no yog muaj tus qab hau dab tsi thiab yuav hais dab tsi txog hnub no na. Nyob rau hauv Chiv Keeb tshooj 1, seb hais li cas os. Nws tias, thaum chiv keeb Vajtswv tsim lub ntuj lub teb, lub ntiaj teb tsis tau muaj zej zeeg dab tsi, muaj dos dej dos cua uas zig niab tsaus ntuj ntom nti. Vajtswv tus ntsuj plig yuj mus yuj los saum tej dej. Vajtswv hais tias, cia li pom kev, ces txawm pom kev kaj ntsig tuaj. Thaum Vajtswv ua, Vajtswv saib qhov pom kev ntawd, Vajtswv zoo siab heev. Vajtswv muab qhov pom kev cais tawm nws qhov tsaus. Vajtswv hu qhov pom kev ua nruab hnub, thiab hu qhov tsaus hmo ntuj ntawd ua qhov tsaus mus. Qhov kaj txav los, qhov no yog thawj hnub. Kuv muab qhov no coj los nyeem ua ntej ua nqi coj kuv txoj hau kev, rau qhov kuv yuav los tham txog peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, peb muaj hnub kaj hnub tsaus, peb lub neej tej chim peb muaj qhov zoo siab, tej chim muaj qhov txom nyem siab. Yog li ntawd peb ua neej nrog qhov kaj thiab qhov tsaus, peb ua neej nyob rau hauv lub kaj thiab lub tsaus, peb ua neej nrog txoj kev kaj thiab qhov kev tsaus ntuj. Es ib pliag peb zoo siab, ib pliag peb chim siab, ib pliag peb rov qab kaj siab, ib pliag peb rov qab npau taws. Yog li ntawd kuv thiaj li muab Vajtswv txoj lus nqe no xub xub los qhia ua ntej hais tias Vajtswv yeej tsim lub ntiaj teb zoo li ntawd kom peb paub qhov kaj yog dab tsi, qhov tsaus yog dab tsi. Qhov kaj yog qhov pom kev, qhov tsaus yog qhov hmo ntuj peb tsis pom kev. Qhov kaj yog thaum muaj lub hnub tawm tuaj, qhov tsaus yog qhov tsis muaj qhov pom kev, tsis muaj lub hnub tawm tuaj. Ces peb nyob thaum qhov kaj peb tau luag, peb tso siab plhuav, tab sis thaum peb nyob qhov tsaus ntuj peb ntshai, peb tsis tau luag. Es kuv yuav piav no uas kuv cov neej neeg, tsis yog neej neeg, kuv yuav piav kuv lub neej ib ntu zuj zus los mus, kuv yuav qhia hais tias ntu twg kuv yuav hais txog qhov kaj, ces nyob rau qhov kaj, ces kuv ho yuav mus hais txog ntu es nyob rau qhov tsaus no na. Ces kuv xav, kuv pom lawm hais tias thaum kuv tshwm sim los ua neej mas yus tsis tau paub. Yav tag los yus tsis tau paub Vajtswv ces yus yeej tsuas hais tias ua neej tsaws txoj moo. Yog peb sawv daws hais tias ua neej tsaws txoj moo, tiam sis yeej yog thiab yeej yog peb tsis paub ces peb hu tias ua neej tsaws txoj moo, tiam sis thaum kws peb tig rov qab los muab xav zoo zoo mas tej lub sij hawm yog tiag tej lub ho tsis yog, rau qhov peb tsis paub hais tias txoj moo no los qhov twg los thiab na. Yog peb paub txoj moo no los qhov twg los no mas peb yuav paub hais tias yog tsaws txoj moo, tab sis peb twb tsis paub tias txoj moo no los qhov twg los thiab, peb twb ho nrhiav tsis tau txoj moo ntawd los qhov twg los thiab. Mas peb tsuas xav hais tias muaj ib qho uas muab txoj moo ntawd rau peb, tab sis peb tsis paub txoj moo ntawd yog leej twg tus muab rau peb. Puas muaj ib tug tswv? Peb tsis paub hais tias peb puas muaj ib tug tswv. Peb puas paub hais tias leej twg tsim peb es cas peb ho zoo li no no na? Ces peb xav tias, u, kuv niam yug kuv los hauv plab, kuv niam thiab kuv txiv nkawd pw ua ke, ces muaj kuv ces kuv niam yug kuv los. Tab sis peb ho paub tsis txog hais tias hauv yus niam lub plab hauv es thaum yus los nyob rau yus niam lub plab ntawd, ua cas yus thiaj li yuav loj tau hauv lub plab ntawd tuaj na? Es thawj thawj tus tib neeg los hauv lub ntiaj teb no yog ua cas ho tau muaj lub plab, es lub plab ntawd ho ntim tau txoj sia, es cas txoj sia ntawd ho txawj loj tuaj ces ho ciaj tuaj. Ces peb tsuas xav txog li ntawd xwb, peb paub tsis txog qhov tseeb tseeb. Ces kuv thiaj muab Chiv Keeb tshooj 1 ntawd coj los nyeem hais tias peb ua neej tsaus ntuj nti na. Thaum twg kuv nyeem mus txog, kuv piav mus txog qhov twg ces kuv yuav nyeem qhov ntawd ntxiv kom peb to taub no na. Ces qhov pib no mas kuv hais txog qhov kaj thiab qhov tsaus. Mas qhov kaj no mas yog thaum peb ua neej kaj kaj siab, qhov tsaus no thaum peb ua neej txom txom nyem siab. Ces qhov no kuv thiaj muab qhov kaj thiab qhov tsaus no coj los ua qhov coj rau peb es kom peb thiaj paub. Ces yog peb tsis tau paub ob qhov no yuav tawm qhov twg los no ces yog Vaajtswv tus ntsuj plig yuj mus yuj los na. Yuj mus yuj los, koj sim xav hais tias lub ntiaj teb no leej twg tsim tau zoo nkauj thiab tsim tau muaj txhua yam, leej twg tus tsim qhov no peb puas paub? Koj puas paub, kuv puas paub? Peb tsis paub na. Yog peb tsis mus nrhiav hauv txoj lus peb tsis paub tias yog tawm qhov twg los yog muaj qhov ntawd. Yog li ntawd kuv tau mus nrhiav, kuv tau peem nyeem, kuv tsis yog mus nrhiav li cov tub txawg tub ntse es muab tej ntsoj tej tshuaj, me xyoob me ntoo, me qab zeb qab cas, pob zeb pob cas, me tsiaj me txhuv me ub no coj los tshawb fawb no, kuv tsis yog mus ua li ntawd hos. Kuv nyeem phau ntawv uas yog muaj tus Tswv uas muaj sia ze nyob phau ntawv nws cov lus, es nws hais tias nws tsim li cas lub ntiaj teb no thiaj muaj no na. Kuv nyeem tus Tswv lub ntiaj teb no tus Tswv phau ntawv na. Kuv tsis yog mus nrhiav hauv ntiaj teb no tej kev xav los coj los kawm no na. Es kuv hais ntawm no kuv yuav hais txog thawj thawj kuv lub neej thawj thawj uas thawj thawj theem. Es kuv xav hais tias Vaajtswv paub kuv tab sis kuv tsis paub Vaajtswv. Es Vaajtswv twb pib hu kuv lawm tab sis kuv tsis paub tias Vaajtswv hu kuv. Vaajtswv cog lub noob rau kuv thaum kuv muaj pes tsawg xyoo los lawm tab sis kuv tsis paub hais tias yog cog lub noob no na. Ces kuv tsis hais deb deb lawm, kuv yuav mus hais txij thaum kuv muaj 13 xyoos, peb tuaj poob rau teb chaws Amelikas no, peb mas tuaj teb chaws Nplog tuaj, mas peb tawg tsog na, peb tawg tsog, ces uas Amelikas tuaj tua lub teb chaws Nplog ces peb cov nom Hmoob tau khiav ces cov pej xeem cia li nyob tsis taus cia li khiav, ces peb lub zej lub zog tsaug khiav, ces lawv twb khiav xyoo 1979, thaum ntawd thaum peb tsaug khiav. Ces yog li ntawd uas thaum peb tuaj txog teb chaws Amelikas no no ces kuv pom, kuv tsis paub dab tsi li, yus tsis tau paub dab tsi li, tab sis yog kuv tus niam laus thiab txiv laus, kuv tus tais laus ob tug na hab tus txiv laus ob tug, yog tus ua ntawv tog peb tuaj na, coj peb tuaj rau teb chaws Amelikas no ua tus nam qhuav txiv qhuav na, tus sponsor na, coj peb tuaj rau lub teb chaws no, ces peb tuaj poob rau hauv nkawd tsev ces tuaj nyob hauv nkawd ces nkawd mam li nrhiav vaj nrhiav tsev rau peb nyob. Ces tom qab ntawd muaj kuv thiab kuv niam thiab kuv ob tug nus, ces kuv tus nus yau, thaum ntawd wb tseem hluas hluas nws tsis tau muaj nyab, ho kuv tus nus hlob ces muaj lawm, nws thiab nws peb tug me nyuam, twb yug tau peb tug me nyuam teb chaws Nplog peb mam tuaj. Ces yog li ntawd peb tuaj txog teb chaws no ces lawv muab peb faib ua ob khub khua, ua ob tsev neeg lawm ces kuv niam peb mam mus nyob peb. Ces thaum peb mus nyob peb ces peb mus nyob rau ib lub tsev apartment, yog ib lub tsev apartment loj loj muaj ntau ntau hoob ntau ntau chav thiab ntau ntau xab. Ces kuv thiaj mus ntsib ib tug phooj ywg uas yog peb nyob ua ke lub apartment ntawd, nws nyob lub qhov rooj nram hav, peb nyob lub pem toj no. Ces tus ntawd mas nws niam mas yog Hmoob tab sis nws txiv, nws cov txoj ntsha txiv ces yog cov neeg tawv dub no na. Ces nws twb loj tiav hluas nkauj tsawv tsawv, nws loj nrog kuv lawm tab sis mas nws cov nqaij dub dub no na. Ces koj saib kiag nws ces nws yeej tsis yog Hmoob tab sis mas nws yog hais lus Hmoob no na, ces yus paub tias nws yog Hmoob. Ces kuv txawm tias, Ua cas tus ntxhais no es ho yog twb paub paub lus Hmoob ua cas nws ho tsis yog Hmoob tiag tiag ne, nws ho tsis yog tawv daj, nws ho yog tawv dub no? Ces nws mam qhia rau kuv tias nws txiv yog Hmoob nyob teb chaws Nplog, nws txiv tuaj, ib tug txiv neej khiab dub tuaj mus nyob teb chaws Nplog es tuaj mus tham nws niam es thiaj muaj nws. Ces lawv tuaj teb chaws no ces lawv tsis paub lawv txiv lawm, tiam sis tsis paub lawv txiv tuag los tsis tuag, tab sis nws niam coj nws tuaj. Ces zaum ntawd ces nws los hais rau kuv tias, Ntxawm, kuv lub npe hu Ntxawm no na, Ntxawm, koj puas kam nrog kuv pais wb mus nram no niam tais mob liab lawv, lawv ua ib qho kev dab tsi ntawd no piav kuv lub tsis nco qab, es peb mus xyuas niam tais mob liab no na. Ces kuv mam qhia niam tais mob liab yog dab tsi ces kuv tias, Los es lawv ua dab tsi? No tias, Mus xwb mas, koj kam nrog kuv pais? Ces kuv tias, Mus los mus no ces hnub ntawd kuv nrog nws pais. Ces muaj ib lub tsheb tuaj tos wb na, lub tsheb tuaj tos wb, lub tsheb no ib lub bus na, yog ib lub bus no daj daj. Wb nkag rau lub tsheb no ces coj wb mus rau ntawd ces mus txog nram downtown Saint Paul, kuv nyob lub xeev Minnesota. mus tso nram downtown Saint Paul na, ua li peb lub xeev Pov no mas yom, xwb Pov Lauj lub nroog no mas yom, muab Hmoob hais lub npe ces peb lub nroog no ces Saint Paul no ces yog Saint ces yog Paul no ces yog xwb Hwb Pov Lauj no, yog lus Hmoob ces xwb Pov Lauj lub nroog no ces Saint Paul ces yog los nws lub npe xwb Pov Lauj na. Ces kuv mus txog hauv lawv lub tsev no ces lawv, thaum ntawd kuv tseem hluas hluas kuv twb nco tsis meej tab sis lawv hu ib zaj nkauj, lawv hu zaj nkauj ces zaj nkauj ntawd mas lub suab hais li no, zaj nkauj ntawd tias, Mos muaj moo zoo, mos zoo tag nrho no na, cov tub txib saum ntuj no na ces qhuas Vajtswv lub npe no na yom. Ces peb hu zaj nkauj ntawd ces ua cas zaj nkauj ntawd zoo zoo ne, lub suab zoo zoo thiab xis xis yus, cas lawv hu cov nkauj txawv txawv no yus tsis tau paub dua, tsis tau paub dua, tuaj teb chaws Amelikas no ces tsis tau pom dab tsi li, nyuam qhuav tuaj tshiab tshiab xwb no ces tuaj mus nkag rau niam tais Mob Liab lub tuam tsev ua ntej no na ces wb mus kawm no tag ces los tsev lawm os. Los tsev ces no uas tom qab no ces nws tsis hais kuv li thiab, nws kuj hais kuv thiab tab sis kuv ho tsis muaj sij hawm, kuv tsis khoom nrog nws pais lawm ces tau peb nyob tau tsis ntev ib ntus no xwb ces peb ho khiav mus nyob rau ib qho chaw lawm ces tawm no nws mus lawm no mas tawm qhov chaw no mus lawm ces txij no ces kuv tsis pom tus viv ncaus no li na. Los txog li tam sim no kuv yeej tsis pom nws li lawm, kuv tsis paub tias xyov nws mus nyob qhov twg, nws mus zoo li cas li lawm, kuv xav pom nws kawg. Kuv tsis nco qab nws lub npe lawm thiab, tab sis no yog ib tug ntxhais Hmoob, peb nyob yog tias lwm hnub es nws ho hnov kuv zaj lus no los saib nws puas tuaj nrhiav kuv. Tiam sis kuv zoo siab qhov hais tias nws coj kuv mus qhov ntawd, es tam sim no tej zaum Vajtswv hu kuv thaum ntawd lawm, muaj lub hnub cog rau kuv lawm, tab sis kuv tau zaj nkauj ntawd, zaj nkauj ntawd nyob rau kuv lub siab. Tam sim no kuv mam los paub Vajtswv zoo zoo, es kuv mam to taub hais tias thaum ntawd yog Vajtswv hu nws tuaj coj kuv pais ntsib Vajtswv lub tuam tsev. Niam tais Mob Liab no yog peb tsis paub ces yog Maiv Liag na. Lawv lub tshawj Kav Taus Liv tsis xwb na kuv nco qab na, los yog lub Saint Mary, lub church no mas hu ua Saint Mary no, niaj hnub no tseem nyob nram downtown. Xyov yog lub, xyov Kav Taus Liv los xyov yog ua Salvation Army, kuv tsis tau mus saib dua lawm kuv tsis paub, tab sis lawv ua niam tais Mob Liab no ces lawv feem ntau tias lawv teev tiam Maiv Liag na. Ces peb paub tias yog cov teev tiam Maiv Liag ces tej zaum yog cov Kav Taus Liv. Ces yog li ntawd uas kuv no uas thiaj li ncaim nws los lawm ces peb mus nyob rau sab east side lawm ces kuv tsis pom nws, txij thaum ntawd ces kuv tsis ntsib nws li lawm. Ces kuv tsis paub tias tam sim no nws nyob nws laus li cas, ntev li cas, wb sib ncaim twb tau ze 30 tawm lub xyoo no lawm. Ces tsis sib ntsib tsis sib pom ces nws los laus laus kuv los laus laus, yog wb sib ntsib ntshe wb twb tsis sib paub thiab wb twb tsis sib nco qab tias nws yog leej twg lawm thiab. Nws los ntshe nws laus nws tsis paub kuv lawm. Tab sis yog tias kuv qhia tias kuv lub npe hu ua Ntxawm no ces tej zaum nws nco qab. Yog nws tseem paub lus Hmoob ces nws nco qab, yog nws tsis paub lus Hmoob lawm ces nws tsis nco qab. Tab kuv ntseeg tias nws paub paub lus Hmoob nws yuav tsum nco qab. Ces yog li ntawd uas peb ncaim ntawd lawm na, peb ncaim ntawd los ces kuv tau mus kawm ntawv rau ib lub tsev kawm ntawv txawv lawm. Ces tom qab no kuv mus kawm lub tsev kawm ntawv ntawd no ces muaj ib hnub ces peb tus nais khu los peb tus xib hwb na qhia ntawv rau peb, nws txawm hais tias peb yuav ua, peb muaj ib co Hmoob coob coob tuaj mus kawm ua ke ces peb kawm lub tsev kawm ntawv hu ua Harding High School. Ces peb tus nais khu los yog tus xib hwb qhia ntawv peb hu ua Mister Bergstrom no na. Ces nws qhia peb cov ESL, ces peb cov Hmoob coob coob nyob hauv ze 30 tawm leej. Ces nws qhia tib co Hmoob tuaj txawv teb chaws tuaj cov neeg Asia xwb na, ces nws yog tus ESL teacher. Ces nws hais tias nws ua ib lub, thaum ntawd ces lub ua tias party no mas tab sis tiag tiag mas yog Christmas no, lub caij Yexus yug thiab no na. Ces cas peb npaj zaub npaj mov ib leeg nqa ib qho tuaj mus share, tuaj mus noj ua ke, es ua kev zoo siab rau hnub ntawd no cas thaum ntawd nws txawm kom lawv los hu zaj nkauj ntawd thiab no na. Ces lawv hu zaj nkauj ntawd dua ces zaj nkauj uas kuv kawm es thawj thawj zaug kuv tus phooj ywg ntawd coj kuv pais nram niam tais Mob Liab lub chaw thiab ces rov qab hu tib zaj nkauj no, mos muaj moo zoo thiab no na. Ces rov qab hu zaj nkauj no ces kuv hnov ob zaug zaum ntawd no na. Ces kuv tau hnov zaj nkauj no ob zaug zaum ntawd xwb. Ces dhau ntawd ces tsis muaj li lawm ces ho muaj ib tug txiv ntxawm uas peb kawm ntawv ua ke nyob rau Harding ntawd, peb tuaj mus sib ntsib ces yog cov Hmoob Thoj thiab no ces muab zeem lawv yog phaj niam phaj txiv lawm, ces kuv ho yog phaj ntxhais lawm no na. Ces peb sib zeem ua li ntawd ces lawv tsis tau muaj poj niam, kuv los tsis tau, tsis yog tub ntxhais hluas xwb ces lawv ho mus koom lub church uas cov Baptist uas yog lub church lawv hu ua Roseville Baptist Church, nyob rau tim txoj kev County Road B2 thiab txoj kev Rice Street. Ces nws ho hais rau kuv hais tias, koj nyob tsev na, es kuv tuaj tos koj, peb yuav mus pem lub church, peb yuav mus pem church no. Ces kuv hais rau nws tias los ua li los tau mas kuv tsis muaj dab tsi ua. Thaum yus nyuam qhuav tuaj txog mas yus xav xav kawm, xav xav mus ub mus no tsis txawj txav tsheb, tseem yog kuv thaum no kab tias kuv 14 15 xyoos lawm xwb ces yus tsis paub mus tsis tau qhov twg ces mus qhov twg ces caij npav, caij cov niag npav uas dhia kev no es yus mam lav npav es yus mam mus xwb na. Ces npab npab noj ces twb tsis txawj mus yuav khaub ncaws hnav ces mus puag tom cov lab qub uas lawv muag pheej pheej yig es tej niag pawg cov church es no uas mus khaws khaub ncaws tom lab qub hnav xwb. Ces caij npav mus khaws lab qub hnav ces yus nqa 5 dollar, thaum ntawd mas ib ce khaub ncaws ib lub tsho no xwb mas 25 xees xwb na. Los tsib caug xees kim kawg kiag ces 1 dollar xwb, lub zoo zoo ces 1 dollar xwb na. Ces yus nqa 10 dollar xwb ces yus twb tau ib nab khaub ncaws ntau ntau, yus twb ev yus luag tsis tas nqa los hauv lub npav los lawm no na. Ces kuv thiab kuv tus nus wb thiab peb ces caij npav mus yuav khaub ncaws thiab kuv niam peb ces tsis muaj nyiaj ces niaj hnub caij npav mus yuav khaub ncaws tas lab qub xwb, twb tsis paub tam sim no lub lab qub nws tseem nyob nws thiab. Ces peb ua neej zoo li ntawd xwb, thaum peb tuaj teb chaws no peb txom txom nyem, peb tsis muaj nyiaj li luag tej, peb tsis muaj, peb tuaj ntev ntev xyoo 80 ntawd tsis tau muaj Hmoob tuaj coob tsawg tsawg xwb na, ces yus tsis tau paub dab tsi li ces kho kho siab, tseem nco nco tej kwv tij neej tsa sab ntuj tim ub ces nws tuaj tos kuv ces peb ho mus pem lub church pem, mus lub church pem ces no uas mus txog pem ces kuv ho nyiam nyiam ces nws txhua txhua vas thiv twg ces nws pheej tuaj tos kuv ces kuv pheej mus koom lawv. Ces kuv twb mus koom koom lawv thiab kuv muaj 14 xyoo, kuv koom lawv mus 14, 15, 16, ces peb lub xyoo. Ces dhau ntawd peb ho nyaib mus rau tom cov tsev luam nyob rau tim Mount Airy. Ces kuv niam qualify tsev luam ces peb mus apply tsev luam ces peb tau tsev luam ces peb mus nyob tsev luam lawm ces peb ho khiav qhov chaw ntawd lawm thiab no na. Ces mus nyob rau cov tsev luam sab tim lub chaw ua Mount Airy no ces nyob ntawm uas txoj kev Jackson thiab txoj niag kev Failing yom, nyob rau cov tsev Mount Airy ntawd na, cov public housing ntawd na. Ces kuv mus nyob tid ces uas thaum ntawd kuv hnub nyoog mas loj me ntsis lawm, kuv hnub nyoog loj me ntsis lawm ces thaum peb mus nyob tid lawm ces qhov no mas yuav ntu no mas yuav hais txog uas qhov kuv mus kawm kawm pem pawg ntseeg ntawd, kuv yeej niaj hnub niaj vas thiv mus nrog lawv mus pe hawm Vajtswv. Ces kuv rov qab los, kuv tus nus thiab kuv niam, kuv tus nus mus zaum puav tab sis kuv niam tsis kam pais, kuv niam tsis mus li rau qhov tsis muaj leej twg tuaj coj kuv niam na. Qhov tseem ceeb tiag mas thaum ntawd mas peb cov hluas no ces coj cov hluas xwb, ces tsis muaj leej twg tuaj coj cov laus na. Yog tias lam muaj cov laus tuaj coj cov laus thiab no ces kuv xav hais tias tej zaum kuv niam yeej mus thiab ces tej zaum yuav cob tau kuv niam mus thiab, tiam sis tsis muaj ib tug laus tuaj coj kuv niam ib sim neej li. Ces kuv mus los kuv tsis paub coj kuv niam li thiab. Kuv xav hais tias yus tias koj puas mus ces tsis mus, tej ko tsis tseem ceeb no ces yus ces yus xav tias ntshe nws yeej tsis nyiam ces nws tsis paub ces kav liam ces tsis coj kuv niam li na. Mas tam sim no kuv mam li xav txog hais tias cas thaum ntawd kuv ho tsis coj kuv niam thiab no na. Kuv mam hais ntxiv tuaj mus tom ntej no, yog tias kuv ho daws txog qhov ntawd no los kuv mam hais ntxiv, yog kuv daws tsis txog no los kav liam. Ces kuv niaj nrog lawv mus li ntawd ces kuv mus mus ib ntus ces kuv txawm nyiam nyiam lawm. Kuv txawm nyiam nyiam, kuv nrog lawv hu nkauj, kuv nrog lawv mus ua si, lawv muaj mus saib nas tsaus ntuj cov hluas los kuv nrog lawv mus, lawv mus ua si tom tej, mus coj cov hluas mus sib ntsib rau ub rau no los yus nrog lawv mus ces zoo nkaus yus muaj kev lom zem, yus tau mus nyob ua ke nrog rau lwm tus na, ces zoo nkaus nws fun thiab nws lom zem rau yus na yom, ces kuv nyiam nyiam lawm na. Ces thaum ntawd kuv nyiam nyiam lawm ces kuv txawm, kuv pheej mus thiab pheej mus li os. Ces yeej mus lub church ntawd yog church Meskas xwb tab sis muaj ib co Hmoob nyob rau hauv, ces uas muaj tsis tau, thaum ntawd tsis tau muaj xib hwb Hmoob tiam sis muaj ib tug Hmoob Vaj txhais lus rau hauv ces tus xib hwb Meskas hais lus ces nws mam txhais lus Hmoob xwb ces peb yeej mus li ntawd xwb ces kuv mus tau ntev loo rau lub church ntawd. Tam sim no lub church ntawd tseem nyob li qub. Ces kuv zoo siab hais tias tej zaum Vajtswv yeej hu kuv los thaum me me los li ntawd lawm. Kuv tsis tau piav ib qho hais tias kuv los Vajtswv hu kuv zoo los li cas, tsis tias nws cia li ua kom kuv mob mob yuav tuag, kuv cia li los kiag es los, tab sis nws ib maj mam cab kuv ib qho zuj zus ib qho zuj zus. Kuv thov qhia rau peb hais tias leej twg tuaj hnov los no no ces kuv thov qhia hais tias thaum Vajtswv yuav nrhiav yus mas Vajtswv yeej qhib lub qhov rooj rau yus ua ntej. Koj xub xub yuav tsum mus hnov ib tug neeg qhia txog nws txoj moo zoo. Koj yuav tsum mus hnov ib qho qhov twg los ntawm ib pawg ntseeg, los ntawm ib tug ntseeg ua ntej. Mas qhov ntawd yog qhov xub xub qhib lub qhov rooj rau yus na. Mas thaum nws qhib lub qhov rooj rau yus mas nws mam qhib ntau zus ntau zus ntau zus mas yus mam mus kawm kawm, yus mam mus koom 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 mas yus mam thiaj li nkag tau. Ho koj tsis los yog tus tub sab koj cia li nkag plaws mus tso lawv lub tuam tsev, yeej tsis muaj li ntawd ib zaug li na. Lawv yeej tsis tuaj coj koj ib zaug, cia li muab koj chua pais rau hauv li yeej tsis muaj li. Peb txhob ntshai ntshai txog cov qhov ntawd, peb txhob txhawj txhawj hais tias lawv yuav tuaj ua li ntawd. Cov ntseeg los lawv yeej paub paub kev cai, lawv yeej tsis lam tuaj ua tsis paub kev cai li no rau yus, lawv yeej tsis thuam yus, lawv yeej tsis cem yus, lawv yeej hlub hlub yus tiag tiag li. Lawv xav xav kom yus mus ces lawv yeej ua ntau yam tuaj cob qhia yus, tuaj coj yus thiab tuaj txwv yus thiab tuaj dib yus lub siab kom yus txoj kev ntseeg na muaj ib txoj kev taug na. Nws zoo li qhov kaj na, zoo li txoj kev uas qhov kaj rau koj, koj mus nkag rau ib qho kaj kaj ntawd lawm ces koj taug txoj kev kaj no mus ces koj pom kev na. Thaum peb tsis tau los nyob rau qhov kaj no peb zoo li qhov tsaus tsaus na, peb tsis paub hais tias muaj lub, peb tsuas paub tias muaj lub ntuj, peb tsuas paub tias muaj lub hnub lub hli, peb tsuas paub hais tias txhua yam hauv ntiaj teb no muaj tag nrho, tab sis peb tsis paub hais tias qhov tsaus yog dab tsi. Peb ua neej rau ntawm sab tsaus, sab tsaus no mas yog qhov kuv hais tias sab tsaus no mas yog txoj kev txom nyem siab hauv ntiaj teb no uas peb tsis pom. Ho qhov kaj no yog txoj kev zoo siab uas, txoj kev cia siab uas peb tsis paub txog, es nws ua rau yus muaj siab thiab yus txoj kev hlub puv npo rau yus es yus tau qhov ntawd los lawm es yog hais tias yus niam thiab yus txiv yug yus los, leej twg tus muab qhov ntawd rau peb na? Puas yog peb niam thiab peb txiv muab qhov ntawd rau peb na? Qhov ntawd yeej ib txwm yug los nyob hauv peb cov txoj ntsha lawm na. Vajtswv twb yeej muab rau hauv cov txoj ntsha, peb cov nqaij los rau hauv no lawm, peb thim xav peb yug los tau, peb thiaj txawj quaj thiaj txawj hais lus, peb thiaj txawj paub na. Thiab yog li ntawd peb, tiam sis peb tsis paub tus uas ua li ntawd rau peb tshwm sim los muab txoj sia no rau peb yog leej twg, yog ua cas peb thiaj txawj hais lus, ua cas peb thiaj txawj paub tab, tias peb thiaj txawj noj txawj haus txawj hnav txawj nias txawj zoo nkauj txawj ntshaw, txawj ua tej zoo li no na yom. Ces qhov no yog qhov uas peb paub tsis txog na. Es kuv qhia qhov no rau peb kom peb, thiab peb puas tsa xwb, thiab peb puas paub txog tias qhov kaj thiab qhov tsaus no nws nyob ua ke no nws zoo li cas. Nws yeej muaj ob qho no ua ke sib ntxaws ua ke los mus li ntawd os.